Dit is Tjerk. Loopt lekker te kussen. Frida. Jacobien. Luanna. En Wallo. George. En de rest. Uniek. Komst? Ik ga poetsen. Nee, kom. Ho, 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 ho. Nee, ho, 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 ho. Nee, ho, ho. Goed zo, je naar bed. Goed zo. Kom Uniek. Uniek wel bij waarom. Net leuk? Nou. Dus we waarom? Oh. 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 Ho. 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 Nee. Ho. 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 Nee. Ho. Eigenwijs. Ho. Nou, ik breng hem wat thuis. Oh my. Oh. Nee. Oh.
Hester. En Geertje. En dit is Senna. Hey. Oh, eens knikken. Hey. Senna jet als niks meer. Dus het wordt echt ouder. Hey. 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 Zal ik een paar brokjes? Hey. Zo wat meer. Nee, het spek stiet omheen. Het stek is open. De deur is open. Die is open. De box van Glendy en de box van Daisy en Spidey. En yes, deze. Lekker te eten. Je kan gewoon naar buiten. Hey. De deur is open. Doe maar. Buiten hangt ik hooi. Hey. Doe maar. Doe maar Daisy. Glendy. Kom op. Kom dan net.